Il y a fort longtemps, bien avant que les cartes ne dessinent nos frontières, dans un royaume oublié bordé par des montagnes éternelles et des forêts impénétrables, vivait un homme, un chasseur nommé Kena. Kena n'était pas un chasseur ordinaire. On racontait que son grand-père avait appris à tirer à l'arc avec les esprits du vent. Kena avait hérité de ce don. Son calme était tel qu'il pouvait écouter le battement de cœur d'un oiseau à 100 pas. Le village de Kena, terre sereine, vivait en paix. Les saisons passaient, douces et clémentes. Les récoltes étaient abondantes. Les rires des enfants résonnaient du matin au soir. Personne ne connaissait la peur véritable. C'était un âge d'or. Tout commença par un silence lourd, oppressant. Les grillons cessèrent de chanter, le vent tomba, et soudain, déchirant l'obscurité, le cri retentit. Un rugissement si puissant que la terre semblait vibrer jusqu'aux racines des baobabs. Un son qui ne venait pas d'une gorge animale, mais des entrailles de la nuit elle-même. Les villageois sortirent, les yeux écarquillés, cherchant l'ennemi. Ils brandissaient leurs torches, espérant illuminer la bête. Mais la lumière ne révélait que le vide. Rien, pas de lion, pas de monstre. Seulement ce son terrifiant qui continuait de faire trembler les murs de boue des maisons. La peur s'infiltrait dans chaque cœur. Kena, lui, ne tremblait pas. Il sentait l'appel. Il prit son arc sacré, celui de ses ancêtres. Il dit doucement, « Ce qui se cache dans l'ombre doit être révélé. Je ne laisserai pas la peur gouverner ce village. » Il quitta le cercle de lumière des torches. Il fit un pas vers l'inconnu, puis un autre. La nuit l'avala tout entier. La forêt, d'habitude familière, était devenue un labyrinthe hostile. Les arbres semblaient avoir des visages tordus par la douleur. Leurs branches griffaient le ciel comme des doigts squelettiques. Une brume épaisse, luminescente et froide coulait entre les troncs comme une rivière fantôme. Kena devait traverser ce brouillard qui semblait vouloir l'endormir, lui faire oublier sa mission. C'est alors qu'il entendit les voix, pas celles des vivants, mais des murmures anciens. « Retourne, Kena, tu n'es pas assez fort. Ton père a échoué, tu échoueras aussi. » Kena ferma les yeux un instant. Il se concentra sur sa respiration. « Je ne suis pas mon père, » murmura-t-il. « Je suis Kena, et je marche vers ma vérité. » La brume se déchira, et là, devant lui, l'air se mit à onduler. Une silhouette massive, faite de distorsions et de poussière d'étoiles, se dessina, le lion invisible. Le lion ne rugit pas cette fois, il parla. Sa voix était comme le grondement d'un volcan lointain. « Pourquoi poursuis-tu ce que tu ne peux pas toucher, petit homme ?» Kena sentit un froid glacial. Le lion ne l'attaquait pas avec des griffes, mais avec des visions. Il vit ses échecs passés tourbillonner autour de lui comme de la fumée noire. Ses doutes prirent forme. Il revit le jour où il avait manqué sa cible étant enfant, le jour où il avait eu peur de l'orage. « Tu n'es rien », chuchota le lion dans son esprit, « juste un enfant perdu qui joue au héros. » Le poids de ces mots était plus lourd qu'un rocher. Kena tomba à genoux dans la boue. Il sentit les larmes couler sur ses joues. Il était prêt à abandonner, prêt à laisser la peur gagner. Mais au fond de cette obscurité, une étincelle brillait encore. Une voix différente. Pas celle du lion, pas celle des ancêtres, la sienne. « J'ai peur », admit-il, « et c'est pour cela que je suis courageux. » Il releva la tête. Il regarda le monstre droit dans ses yeux vides. « Tu n'es pas mon ennemi », dit-il d'une voix brisée mais ferme. « Tu es ma part d'ombre. Tu es tout ce que je refuse d'être. » Il posa son arc au sol, un geste impensable pour un chasseur. Il se leva et marcha vers la bête. « Je ne te combattrai plus, je t'accepte. » Au moment où il prononça ces mots, le rugissement cessa. La forme sombre trembla, puis éclata en milliers de particules dorées. Le monstre devint lumière, une lumière chaude, apaisante. Le lion de lumière posa son regard sur Kena. « Tu as compris, Kena. La vraie force n'est pas de tuer, mais de comprendre. Tu as vaincu la guerre en toi-même. » Puis, comme un rêve au réveil, le lion se dissipa dans les premiers rayons du soleil qui perçaient la canopée. La forêt retrouva ses couleurs. Les oiseaux recommencèrent à chanter. Kena sortit de la forêt.
Il n'avait ramené aucun trophée, mais son visage rayonnait d'une paix si profonde que les villageois s'écartèrent sur son passage avec respect. Il ne raconta jamais ce qu'il avait vu, mais on dit que depuis ce jour, plus personne à Terre Sereine n'eut peur du noir, car il savait que la lumière était toujours là, cachée juste derrière la peur. Ce conte est le vôtre. Nous avons tous une forêt sombre à traverser. Nous avons tous un lion invisible à affronter. N'essayez pas de le tuer. Écoutez-le. Acceptez-le. Et vous découvrirez que votre plus grande peur cachait votre plus grande lumière.